Ntawm no yog tus noob xais nyob rau lub zos Thaj Khum, kheev Xeev Khuam, Moos Pem na. Nws tuaj tag lub neej txoj sia hnub vas thib 23 lub 2 hlis ntuj xyoo 2018. Nws txoj kev tuag zaum no vim yog xob tua na. Nws thiab nws ib tug phooj ywg nkawd tau mus tham hluas nkauj, tab sis mus txog nram ib tog kev xwb ntuj los nag loj loj, yog li ntawd nkawd thiaj li tau mus nkaum nyob rau hauv nplog ib lub tsev teb. Txoj hmoo kuj tsis muaj thiab, yog li ntawd xob thiaj li tau tua tus noob xais no, nws tau tag lub neej txoj sia. Nws yog ib tug tub kawm nyob rau ntawm hoo hias Mos Xos, nws kawm Mos 7 xyoo no na. Nws kuj yog ib tug neeg kawm ntawv tau zoo thiab, ua rau tej niam tej txiv txhua leej txhua tus yeej tu siab thiab quaj kawg nkaus li na. Yog li ntawd lawv thiaj li tau thov maum phauj thiab dab laug thiab txiv cuab tsav tuaj ntuas los yog hais tias tuaj foom kom txhob tshwm sim muaj nyob rau tsev neeg Hmoob Lauj no ntxiv lawm, vim rau qhov tias no yog thawj thawj zaug nyob rau hauv uas tsev neeg Hmoob Lauj uas peb tau pom tias xob tau tua tus noob xais no yom. Yog li ntawd lawv thiaj li thov maum phauj tsav, kom maum phauj thiab txiv dab laug tuaj tsav kom txhob tshwm sim nyob rau hauv tsev neeg Hmoob Lauj no lawm. Tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, yog yus muaj tej tug tub loj thiab zoo nraug xwb los txoj sia tu mus lawm, tsis hais leej twg los yeej mob siab thiab tu siab thiab yeej quaj kawg nkaus li na. Vim tias tus hluas no nws tab tom txog ntu uas yuav zoo xwb, tab sis mas txhua tsav txhua yam ho plam tag vim tias yus daim ntawv yeej tiam los nyob txij li no xwb. Peb ua neeg nyob txawm yuav muaj nyiaj nplua nuj zoo npaum li cas los yus tsuas paub hnub nyob xwb, yeej tsis paub hnub tuag, tsis paub tias yus txoj sia yuav tu hnub twg. Yog li ntawd pab nyas ua txoj kev zoo pub rau txhua leej txhua tus, kom yus tuag mus lawm los thiaj muaj tus txhua thiab muaj tus tsis hnov qab yus. Peb txoj kev zoo peb ua mus tag tiam ces lawv pom tau me me xwb na. Yog li ntawd, tej niam tej txiv txhua leej txhua tus thiaj khuv xim tus neeg uas zoo thiab tus neeg uas muaj lub siab xav tias yuav ua zoo. Yog tias lub tuaj ces kom txhob muaj ntxiv, kom ruag tas no, txoj xum Hmoob Lauj ces kom txij li no mus xwb, tom ntej no mus kom txhob muaj li lawm. Kuv hais na. Ces faus tag lawm li no mas tseb rau saum lub nta. Kuv tuaj ua zaum no zaum kawg rau koj, ua koj mus mab teb suav chaw. Nyob li koj niam koj txiv koj kwv yuav tij caum neej kwv caum tij txog Hmoob Lauj, kom tus tsaug deb ruam xav tsaug rau li xob lawm zaum no mas peb kav xwm peb muab cov noob zaub no rau koj coj mus. Noob tsis tuaj kaum os, zeb tsis tawg pa, cua tsis txi txiv os, nees tsis tuaj kub mas koj tsis yeem los lawm, kom tas ib txhiab ib txhis lawm mog. Hnub no kuv yog txiv neej txiv ntuas hnub no, kuv tuaj ntaus dab tua qhua hnub no, kuv muab cov noob txias noob txwv no seb rau koj, hnub no koj sau vij sub vij sw, sau kwv txaij kwv npauj, niag nyuj txhob hlawv niag nyuj txhob tua, sau tib si rov lawm hnub nyoog hnub kawg, lawv txhua hnub loj mas kom ntsib kev noj qab nyob zoo, tej hnub no lawm thov kom tsis pom ib zaug ntxiv lawm, kuv tuaj txiv neej mas zaum no mas kuv tuaj zaum no xwb, nws zaum kuv tsis tuaj ntxiv lawm, es koj coj mus kom txog rau poj saub yawm seev os. No na yog li thaum ntawd lawv thov maum phauj No yog tuaj txog tim qhov chaw yuav tso yag noob xais no rau na. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws kuj sib pab tuaj coob kawg nkaus li. Cov no yeej tsis muaj qhov yuav tawv tshaj no, yeej tsis muaj qhov yuav phom heev heev li. Cov nag no nws me me saum no. No yog peb pog thiab peb yawg nkawd ob lub tsev xiam na, nkawd ob lub ntxa. Yog li ntawd hnub no thiaj muab yawg noob xais no coj tuaj tso nrog nkawd nyob ua ke rau ntawm no na. No yog peb pog peb yawg nkawd xiam ntev kawg nkaus li, puag thaum kuv tseem muaj hnub nyoog 8 xyoo los yog 9 xyoos ntawd xwb na. Thiaj li tau muab yawg noob xais no coj tuaj tso nrog nkawd nyob ua ke ntawm no. No yog thaum peb mus khawb tau lub qhov na, peb khawb tau lub qhov uas yuav tso yawg noob xais lawm, yog li ntawd thiaj li muab yawg noob xais no tsaws tom lub tsheb los mus li no coj los yuav muab tso rau hauv na. Peb yug los ua neeg nyob peb yuav sib hlub ces sib hlub thaum tseem muaj txoj sia xwb. Yog thaum ib tug txoj sia tu li no lawm ces peb ua tsis tau li cas lawm na. Yog li ntawd tej niam tej txiv txhua leej txhua tus nrog rau tej nkauj tej muam ces yeej quaj thiab tu siab kawg nkaus li na. Vim tias yawg hluas no yawg tseem muaj hnub nyoog tsawg thiab tab tom yog ib tug hluas zoo nraug ntxiag, tsis yog ib tug tub hluas dog dig na, yog ib tug hluas kawm ntawv keej thiab kuj zoo nraug thiab. Yog li ntawd ua rau tej niam tej txiv tej muam tej yawm yij lawv yeej cia siab rau yawg kawg, tab sis tu siab qhov uas yawg txoj hmoov los tsis zoo pes tsawg. Yog li ntawd yawg thiaj li tau tso peb sawv daws tseg. Txhob tawm laug tso, laug zoo zoo mam qab los. Thiab mus hauv ces cov tsis zoo kom muab them. Yuav, yuav kiag. Tsis qeej txiv nruas sawv daws rov mus nyias vaj nyias tsev, tu tub kom yog tub, tu kiv kom yog kiv lawm. Ua neej nyob kom huaj vam ntxwv li xub ntab, tsoom kwv tsoom tij nyob kom nyob ciaj nom zaum ciaj txiv lawm, nyob ciaj faj zaum ciaj fwv. Mus nyob saib peb sawv daws lawm. Ib nyuag tiv tau taub hau tom no. Tau lawm nej cov laus neeg a. Tau los tom neb los. Peb loj hluas lawm. Yuav tsum tso raug li lub ntawd xwb mas. Rov sab ntej na, rov sab ntej na. Na thaum uas muab faus yawg hluas no tag li no lawm, yog li ntawd thiaj li muam phauj thiab txiv tub tsav nkawd thiaj li rov qab los tsawm ib lwm los yog hais tias foom kom txhob muaj ntxiv nyob rau hauv tsev neeg no lawm. Yog li ntawd thaum nkawd foom tag ces peb txhua leej txhua tus kuj nyias los mus nyias vaj nyias tsev li qub lawm. Yog li ntawd yog hnub xaus no txoj sia tau tag sim neej thiab xaus los txij li no, ntshe yuav tsis muaj ib zaug rov qab yug los yog neeg nyob saum yaj ceeb no ntxiv lawm.